Konrad Mägi nimeline maalistuudio, mäestuudio algas 1988. Levivad erinevad versioonid, miks ja kuidas. Ja mina ei tahaks sellesse nagu süveneda, sest kunstiteadlased otsustavad, kuidas see täpselt oli. Samal aastal tekis selline, siis oli Eesti Riikliku Kunstiakadeemia Tartu osakond. Ja nii palju kui mina olen kuulnud, siis osa, et jäi väga palju põnevaid ja toredaid inimesi välja ja see oli üks nendest põhjustest, mille pärast seda tehti. Et palju maalijaid jäi välja ja tekis mäestuudio. Ja alguses oldi Jakobi mäel. Õpetasid Kaja Kärner ja Heldur Piiris ja Lempit Saart saaegajalt. Komisjon oli natuke laia ulatuslikum, kes vastu võttis. Ja sealt nüüd ma ei tea, mitu järjest, aastat järjest, kolm aastat järjest või neli võeti järjest kogu aeg uus inimesi vastu ja siis oli korra üks aasta oli paus. Mm-hmm. Aga ma tõesti ei mäleta, mis aastal see paus oli. Ja varsti koliti Raekoja platsi endisesse Kodarmäe ateljeesse, kus stuudio tegutseb siia maali. Seal õpitakse maali, ma õpitakse nii kaua kui vaja on. Tegelikult ju ei olnud ka meil mingit kursusesüsteemi. Okei, jah, keegi oli maalinud kaks aastat või kolm, siis võis keegi ära olla, tulla tagasi mingi aasta pärast, maalida edasi. Et noh, see oli natukene niisugune pallase moodi, eks ole, et see mõte oli. Aga mõte ei olnud mitte niivõrd seda pallast minu mõelest noh, ilmtingimata kopeerida, vaid see oligi nagu süsteem kui selline, eks ole, see noh, niimoodi sellise õpetamise võimalikus. Mina jõudsin mäestuudiosse aastal 89 ja minu jaoks algas Eesti Vabariik sellest aastast, kui ma mäestuudiosse jõudsin. Kui õpilased tuli stuudiosse, siis oli nii, et õige pea me saime aru, et tuleb teha nii nagu öeldakse, eks ju. Et öeldi, et te võite teha aga teisiti, aga mitte stuudios. Eks? Et mõte oli siis selles, et te tulete siia õppima, siis me teid õpetame. Ehk siis kuulake, mida me teile õpetame ja tehke selle järgi. Eks? Ja ma ütleks, et see nagu ikkagi pani kuulama. Ja noh, eks me seal mina vähemalt mäletan enda käest, et sai tehtud ja pusitud ja juba pilt oli oma meelest peagu valmis, kui Kaja tuli, eks ole, noh, ta ei tulnud kohe päris alguses, nii-öelda tunni alguses, päeva alguses, tuli, seisid mul korra seljadega, ütles, et no pühime nüüd selle maha, eks ole, mis oli nagu selline väga valus löök minu selle maali ja uhkuse pihta, eks ole, ma arvasin, et päris hea lugu on juba, küllab tullekse ja kiidetakse. Minul on ka olemas see kole koht, kus ma olin nädala maalinud ja siis tuli Kaja ja ütles reede hommikul, et pühime nüüd selle ilusti maha. Mm-hmm. Aga see maha pühkimine, et see on jälle, et see kõlab inimeste jaoks, kes sellega tegelenud, kõlab võib-olla natuke jubedalt ja eks ta mingil hetkel oli, aga see samamoodi jälle, see andis jälle selle vabaduse pildiga tööd teha. Et mul ei ole peale seda, kui ma aru sain, mille pärast nad seda ütlevad. Et peale seda mul on oma piltidega palju kergem tööd teha sellepärast, et ma võin alati selle värvi maha võtta ja teha uue ja parema. Ehk siis ma ei ole kinni selles, et see esimene löök, mis sinna tekkis, et see on nii püha ja puutumatu ja väärtuslik, et sealt nagu kuhugi edasi enam ei saa minna. Nad õpetasid meile läbi oma metoodika maailma nägema ja maalima ja samal ajal nad ei surunud absoluutselt peale seda, kuidas me kasutame seda. Ma mäletan, et Kajal oli kuskilt välja kirjutatud sitaat, et maalimine on nii raske, et hakka või kunstnikuks. Aleksander Suumann. Jah, aga et no, seal oli väga palju, oli minu mõelest rõhutati seda, et ärge tehke kunsti. Aga eks me tol korral vähemalt mina mõtlesin, et noh, see oli noh, sõike ütlemine ja nii, aga noh, see oligi vähemalt see mõte, et enne on vaja tööd teha. Noh, eks ole, et olge seal ateljees, tehke tööd, võib-olla tuleb see kunst ka. Ma olen hiljem siin seal ja kolmandas kohas ju veel ja veel õppinud ja väga erinevate õppejõudude käel. Aga ja ma arvan, et ma endiselt nõjatun sellele fundamentile, mille Kaja ja Heldur tegid. Et, mul on kogu aeg väga kindel tunne, et juhul kui ma tunnen, et ma ei saa hakkama või ei tea, mida teha, siis mul on kogu aeg kuhugi tagasi pöörduda. Korrutati kolme lauset.
Helle tume, algusvari, soe külm. Jah, algusvari. Ja siis on ju, et mitte lihtsalt nad ise enesest, vaid just see, et nad rakenduvad, et need suhted, see on valguse ja varjusuhe, see on heleda ja tumeda suhe, see on värvide, vastandvärvide suhe ja me räägime kogu aeg suhtest ja meil ei ole absoluute. See oli nagu see lähtepunkt, eks? Väidetavalt impressionistik. Aasta kümneid on olnud sellised ülevaate näitused, kus pannakse üles stuudios tehtud tööd. Praegu on ka sobilik hetke öelda, et mõnes mõttes nüüd peale seda, mida ma olen Margusega rääkinud, et need see stuudiotööde ülevaade, et ta mõnes mõttes näitabki lihtsalt seda, mida stuudios on viimasel aastal tehtud. Ja nad on natukene nagu, need pildid on kohati natukene nagu töövihikud. Ja et meie jaoks on see normaalne. Ja et see ongi lihtsalt, et sa näitad, mida sa teinud oled. Siin kindlasti on mõni, mida me võiksime öelda, et ta stuudios Elturi mõni on võib-olla siin kajakajal veel maalitud. Ja. Aga et ma loodan, et siit paistab välja, kui erinevaks kogu see seltskond on ajaga kasvanud. Need, kes on nüüd võib-olla kauem ja rohkem maalid, võib-olla nendel on siis ka rohkem töid väljas, on võib-olla ka mingisugused niimoodi läbi ja aegade tehtud töid, et võib-olla see oleks olnud ka niisugune, et on näha, kuidas keegi areneb, aga no ma arvan, et siin nagu päris personaalselt kedagi välja tuua ei saa, et see on nagu tõesti selline ühisnäitus ja eks ta siin sai ühiselt üles pandud ja et noh, kõikidelt oleks vähemalt üks töö siis, kes endast märku andsid. Ja noh, siis teine kiht oli see, kuidas nad oma vahel kokku saavad ja kuidas see kujundus välja hakkab nägema, et siis noh, niimoodi need pildid üles said arvuliselt ka, et tegelikult toodi ju kohale palju rohkem pilte, kui nüüd üles läks. Et, aga ei tahtnud väga, väga kirjuks ajada ja väga täis neid ruume panna, natuke õhku ka oleks ikka.